Сәлеметсіздер ме? Мен Ержанова Арайлы Дәуренқызы, Алтынсарин жалпы білім беретін мектебінің 10-шы А сынып оқушысымын. Бердібек Соқпақбаев, жекпе-жек. Көктемнің аяқ шені, қызыл шекарада жауын-шашынды болып тұр. Жаңбыр кейде аспанның түбі тесілгендей 2-3 күн бойына үзілмей жауады. Аяқтан калош, үстен плащ түспегелі талай күн. Осындай мазасыздықтың салдарынан колхоздың жер жырту науқаны созалаңдап, әлі бітірілмей тұр. Бірақ соған қарамастан, шаруаға баққан жұрт бұл көктемге дән риза. Егін мен шөптің мол шығатын құт көктемі деп атап жүр. Бүгін сол жылаңқы көктемнің кенет сергіп жатыраған кезінің бірі. Таңертеңгі мезгіл. Воробей Карина, ученица 7 класса Алтынсаринской общеобразовательной школы. Бердибек Соқпақбаев, чемпион. Прозвенел звонок. В 6 класс, где должен был начаться урок физкультуры, вошел директор. «Быстро всем собраться перед школой», — приказал директор ученикам, которые еще только возвращались с перемены. «Ага, а сейчас не ваш урок?» Ребята подумали, что директор пришел к ним по ошибке. «У нас сейчас физкультура». «Знаю, что физкультура. Оставьте здесь учебники и быстро во двор». Директор собрал весь класс перед крыльцом и сказал: «За школой лежат саманные кирпичи. Скоро начнется дождь, а потому кирпичи эти надо прибрать, чтобы не размокли». «Понятно. А теперь быстро за дело». Погода действительно портилась, половина неба была уже затянута темными лохматыми облаками. Николай Трофимович распахнул двери 6 класса и замер от неожиданности. Большое классное помещение пустовало, и только на партах лежали неприбранные книжки и тетради. От учительского стола в сторону печи нагло прибежала серая мышь. «Ну дела», — вслух произнес Николай Трофимович. И, пожав плечами, пошел на физкультурную площадку. Но и здесь он никого из своих учеников не обнаружил. Странно, может, они и впрямь пошутили со мной и вздумали... спрятались, наверное, где-нибудь. За школой послышались какие-то голоса. Николай Трофимович обогнул здание и увидел весь 6 класс в полном составе. Ребята дружно собирали саманные кирпичи, выставленные когда-то сушиться на солнце, и складывали их под навесом.